presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr. Yma nawr dy presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau netwyllwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw adunedau, gŵr y gweithiau, golau netwyllwch fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr. Bore da pawb. Croeso cynnes i chi i'r gwasanaeth bob oed. A da ni yn mynd i gofio heddiw Sul y Palmwydd. Da ni'n mynd i gofio hefyd am Dydd Gwener y Groglith a Dydd Sul y Pasg. Ond da ni'n mynd i gychwyn drwy ddarllen am yn ail o ddwy salm, detholiad o ddwy salm. Salm 145 a Salm 103. Ac mi fydd y salma yma yn yn atgoffa ni o'r Duw trigarog, llawn cariad a maddeuant da ni yn ei addoli. Ond fydd Lydia yn cychwyn ei hun, a wedyn mi fyddwn ni yn ymatab fatha call and response maen nhw'n alw fo. Okay? So da ni'n mynd i ddarllen am yn ail a fydd y geiriau yn dod i fyny, dydy'r geiriau ddim yn dod i fyny. Felly mi wneith Lydia a fi wneud yr salm a gewch chi wrando am yfyrio ar y geiriau. Okay. Dwi'n mynd i dy gamol di fy nyw am rennin a bendithio dy enw di am byth bythoedd. Dwi eisiau dy ganmol di bob dydd a dyfoli di am byth bythoedd. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli. Mae ei fawredd tu hwnt i'n deall ni. Mae'r arglwydd mor garedig a thrigarog, mor amyneddgar ac anhygoel o hael. Mae'r arglwydd yn dda i bawb. Mae'n danos toturi at bopeth mae o wedi ei wneud. Mae'r cwbl rwy ti wedi ei greu yn dyfoli di o arglwydd, ac mae'r rhai sydd wedi profi dy gariad ffyddlon yn dyfendithio. Wnaeth e ddim delio gyda'n pechodau ni fel roedden ni'n heiddi, na talu nôl am ein holl fethiant. Fel mae'r nefoedd yn uchel uwch y ddeiar, mae ei gariad ffyddlon fel tŵr dros y rhai sy'n ei barchu. Mor bell ac ydy'r dwyrain o'r gorllewin, mae wedi symud y gosb am i ni wrth ryfela. Fel mae tad yn caru ei blant, mae'r arglwydd yn caru'r rhai sy'n ei barchu. Lle dywch chi'n ei sefyll rwan i ganu clod i Dduw, efo'r geiriau yna yn atsain yn ein clustia ni. Dywch chi sefyll.
I ddiw bo'r gogoniant. A croeso i chi hefyd sydd yn gwylio ddadra, dwch i ni foli yr arglwydd hefo'n gilydd. I ddiw bo'r gogoniant. Mae'r gan yma o nefol addfwyn oen yn emyn hardd iawn yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist. Felly dywch i ni ganmol enw
yr arglwydd Iesu. Ath Ioan ddeud yn do, pan welodd o Iesu Grist, wele oen Duw sy'n dwy'n ymaith bechodau'r holl fyd. Dwi'n disgwyl am Esther ers mityn. Mae'n hwyr de. Mae'n andros o hwyr. Oedden ni fod i fynd i'r gym, y gymnasium newydd, chi. Mae'r Rhufeiniaid wedi adeiladu gymnasium newydd i ni. Der. Bobl bach. Lle ti di bod? O'n i'n poeni fenaid amdano chdi. O lle ti di bod? Mike. Jerusalem. O ia, nes i weld Aunty Esther. O ia. O, Aunty Esther, ti di cael dy enwi ar ôl Aunty Esther, do. Dyn ni'n mynd i gweld ti, ddim di bod yn extra, de. O'n i ar y ffordd, o'n i bod gen i digon amser. A wedyn, o'n i ar y ffordd yn ôl, de. A dyma i'n dod ar draws crowd o bobl. O, na. O, na bobl yn bod man, dwi'n ni'n mynd trwyddyn nhw. Ia, ond mae'n... Oes, dwi'n gwybod... Sori, de, ond ti'n drewi.
A bod yn hollol onest, ti'n drewi. Pam is ti... Wel, ti'n gwybod be? Ti di mynd i Jerusalem ar adag prysur iawn. Mae'n gychwyn wythnos y Pasg, dydy. So, a da ni'n mynd i merchar efo'n gilydd a'n teuluoedd i ddathlu'r Pasg. So, ia, ond dwi'n dall, oeddech chi eisiau gweld Anti-Ester. Ond o'n rhywbeth special na ddim wedi. O. Oedd hi'n brysing, de. Oedd hi'n brysing, o. Oedd hi'n awyrgylch yn weird. Ergen oedd. A pam lle? A be di'r ddeilan fach di bitw na sgyn ti'n dylaw? Be di hwnna? Wel, o pawb efo ni, dweud y gwir, bod yn ar y coed a felly sti, eitha chdi. O, dweud y gwir, neu dim coelio hyn, de. Na, mae'n siŵr na i ddim, de. O ti'n abo fi gondad, yn un sy'n deud clwydd arall, do? Na, ond ti'n rhoi stretch weithiau ar ambell i stori, de. Oce. O, ti'n drewi, de. Mae'n rhaid fi fynd yn bellach o ddiwrthach, de. Wel, ddoth Iesu i fewn i Jerusalem. Na, dim yr Iesu na. Ar gefn ebolasyn, ar gefn ceffil ebolasyn. Yr Iesu na, mae sôn mawr amdano fo. Ti'n mo be? Dwi'n newid wsos dwytha, de. Mi oedd o yn Bethania. Ac oedd Lazarus i ffrind o di marw. A ti'n gwybod be nath Iesu Grist? Nid yn credu. Nes ti'n clywed pobl yn y dyrfa'n deud? Dwi'n meddwl dyna. Dyna gymaint o sŵn a bawb hwrre! Croeso i fan! Hosanna! Croeso i fan! Dafydd! Dwi ddim yn clywed dim byd! Waw. Sŵn ma bob man! A oeddech chdi'n gweiddi hefyd? Wel, Oeddech ti'n colli dy lais, do. A ti'n gwybod be? Mi nath o atgyfodi Lazarus. A ti'n gwybod yn dweud, mae hanesion amdano fo. Mae wedi cyffwrdd pobl ddall. A di roed i golwg iddyn nhw. Mae wedi cyffwrdd pobl oedd yn fyd. A di datod y cwlwm yn y tafod. A di galluoch gynnwys siarad. Mae wedi roed i ddwylo ar goesa y clof. A mae wedi cyffwrdd y byddar. Mae nhw wedi clywed. Mae wedi stopio storm jyst drwy ddeud, sht, bydd istaw. Mae wedi gwneud bethau rhyfeddol. Mae o jyst i wneud bethau rhyfeddol. Ac oedd pawb yn gweud, biti bo fi'n mynna, de. Biti bo fi'n mynna. Oedd wedi clywed rhai o'r hanesio na, de. Ond ti'n bod, i'r rwan, y gofiau heddiw am byth. Dwi'n siŵr. Oedd yr awyrgylch jyst mor drydanol. O, mae'n swnio i fi, a bod chdi wedi cael profiad gwefreiddiol go iawn. A ti'n gwybod, oedd y mil bach ma. Cute, de. Ia, ond mae yna, os ti'n mynd i fi ddweud, mae'n ogla mil yna chdi. Ia, do. Wel, I got a bit carried away. A bod yn onast, wedys ti'r ddeilan ma gen i, de. Wel, oedd y crowd, de. Oedd nhw'n rhedag o gwmpas, tynnu'r dail ma ddar, chwifio nhw fatha baneri. A fel rhai nhw'n tynnu botiad esti. Ac os beth carried away. A dyma'r mil. A mae'r mil yn cael damwain bach. O, say no more. Allai, dwi'n eisiau chdi ddeud, dwi'n cael y pictiwr, diolch i chdi. O, ti'n gwybod be? Ti'n sôn am y mil bach ma. A Iesu yn dod i fewn i Jerusalem ar gefn mil. Ti'n gwybod be? Mae'n atgoffa fi o broffwydoliaeth Secharia. Ti'n cofio nath Secharia ddeud cannoedd o flynyddoedd yn ôl? Y bydda y Meseia, ti'n gwybod Meseia, da ni yr Iddewon, da ni'n disgwyl y Meseia. Y bydda fo'n dod i fewn i Jerusalem, de? Nid ar geffyl rhyfel. Dim ar geffyl rhyfel. Chos, ti'n meddwl, mae'n sôn di bod fyddwn ni'n cael Meseia, da ni'n disgwyl rhywun ddod i gael gwarad o'r hen Rufeiniaid yma sydd wedi cymryd drosodd. A os ych chi'n meddwl, sy'n dod ar gefn ceffyl, ond ti'n bod be? Mi nath Secharia ddeud, y bydda'r Meseia yn dod ar gefn mil bach. Gan mi feddwl am y geiriau wan. Wele yn dod yn marchogaeth. Wele dy frenin yn dod yn ostyngedig yn marchogaeth ar... Dwi'n iawn, dydw. Waw. Mae hynna'n anhygoel. Wel, ti'n gwybod be? Mae'n swnio i fi bod chdi wedi cael... Dwi'n reit gel maen nhw ddeud, de. Dwi'n bach yn jealous bod chdi wedi cael efo ffasiwn brofiad. Gwefreiddiol, ecstatic, profiad, byth gofiadw. Ni wedi byth anghofio hyn na ni.
bechod sy'n ni dod efo chdi, ond ta waith. Ti'n bod be, paid â ffeini am bod chdi'n hwyr. Dwi'n hapus bod chdi saff, a dwi'n hapus bod chdi wedi gweld rhywbeth reit rhyfeddol heddiw, dwi'n meddwl yn do. Oedd o'n wefreiddiol. Ffantastig. Ie. Wel, ti'n bod be, mae'n lyflu cael sgwrs fo chdi, ond dwi'n meddwl, ti angen mynd adra. Bath, ia, a bath i'r got na, a bob cerpyn sgyn ti amdanat. Wel, wir, chi brofiadau. Meseia. Ond mae Iesu ma'n dŵad o Galilea, o Nazareth. Fysa Duw yn dewis rhywun o fanno bob man? Dwi'm yn gwybod. Out of character rwan, dyle bod fi wedi tynnu'n specs o gynnyn nhw'n specs na goedd adeg hynny. Blantos. Da ni'n mynd i ganu can rwan. Can sydd yn gorfoleddu fod
Ymlaen. Bore da, da ni'n barod i weddio rwan. 2 funud bach. Dwylo at yn gilydd. A da ni yn cofio am y diwrnod ddoth Iesu i Jerusalem. A nid ar geffyl, ond ar gefn asyn. Mae o wedi dod blant ato ni. Mae o wedi dod yn llawn cariad. A mae o wedi dod i'n gwasanaethu ni. Dio ddim wedi dod fel brenin. Dio ddim wedi dod ar garpad coch yn disgwyl mawl. Ond mae o wedi cael ei foli. A mae o wedi dod i'n gwasanaethu ni. Mae o wedi dod i olchi yn traed ni. Da ni'n diolch heddiw yma. Da ni'n cofio amdano fo. A da ni'n diolch bod o wedi dod fel ffrind i ni. O Dduw, diolch am y cyfle hwn i ddfoli di. Diolch bod ni yn cael amser efo'n gilydd. A diolch bod ni yn cael canu mawl i chdi heddiw yma. O Dduw y Dad. Amen. Amen. Ia, oedd na foli, oedd na weiddi, Hosanna, oedd nhw weiddi, achub ni, di ystyr hynna, achub ni. Ac oedd nhw'n meddwl bod Iesu'n dod i gael gwarad o'r Rhufeiniaid. Ond nid ydy o'n drist bod y bobl oedd yn gweiddi Hosanna ar y dydd Sul erbyn dydd Gwener yn gweiddi croeshoeliwch o. Mae'n drist yn dydy. Ond ydych chi'n gwybod, oedd dynion yn cynllwynio yn erbyn Iesu Grist. Oedd yr arweinwyr crefyddol Iddewig yn cynllwynio ni erbyn o. Ond eto, ydych chi'n gweld, mi oedd gan Duw gynllun i droi'r peth drwg yma oedd yn mynd i ddigwydd yn beth da, mor dda. Ond yma, Susan yn mynd i ddod allan rwan ac yn mynd i ddarllen i ni darn o'r Beibl o Eseia gafodd ei sgwennu dros 700 o flynyddoedd cyn i Iesu Grist gael ei eni. Cyn iddo fo ddod i'r ddaear. Felly, dwch i ni wrando rwan ar y darn. Diolch Susan, da chi'n mynd i ddod i ddarllen o broffwydoliaeth Eseia i ni. Pwy fydda'n credu'r neges glywon ni? Oes rhywun wedi gweld yn grymus yr arglwydd? Wrth iddo dyfu o'i flaen, doedd e'n ddim mwy na brigyn neu wreiddyn mewn tir sych. O ran ei olwg, doedd dim yn ein denu edrych arno. Dim oedd yn ei wneud yn arbennig o dderniadol. Cafodd ei ddirmygu a'i wrthod gan bobl. Yn ddyn wnaeth i oddef, yn gyfarwydd a phoen. Ac eto, cymerodd ein salwch ni arno'i hun, a dioddau ein poenau ni yn ein lle. Roedden ni'n meddwl ei fod yn cael ei gosbi a'i guro a'i gam drin gan Dduw. Do, cafodd ei anafu am ein bod ni wedi gwrthryfela. Cafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Cafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni, ac am iddo fo gael ei guro cawson ni ein iachau. Di ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un wedi mynd ei ffordd ei hun. Ond mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fe. Cafodd ei gam drin a'i boenydio, wnaeth ei ddweud dim. Fel oen yn cael ei arwain i'r lladd-dy, yn union fel mae dafad yn dawel pan mae'n cael ei chneifio, wnaeth ei ddeud dim. Cafodd ei gymryd i ffwrdd heb achos llys teg, a phwy oedd yn malio beth oedd yn digwydd iddo. Cafodd ei dorri i ffwrdd o dir y byw, a'i daro am fod fy mhobol i wedi gwrthryfela. Y bwriad oedd ei gladdu gyda throseddwyr, ond cafodd fedd un cyfoethog. Roedd wedi gweithredu'n ddi-drais a ddim wedi twyllo neb, ac eto yr arglwydd wnaeth benderfynu ei gleisio ac achosi iddo ddioddau. Wrth roi ei hun yn offrwm dros bechod, bydd yn gweld ei blant ac yn cael byw yn hir, bydd yn cyflawni bwriadau'r arglwydd. Diolch Iesu, ynde.
am gymryd yn beia ni a mynd i'r groes, cario'n bechoda ni yn ei gorff ei hun a chael ei gosbi gan y tad mwyn i ni gael dod i nabod Duw, mwyn i ni gael perthynas a Duw. Gynna ni gan arall wan. Newch chi ddod i'n helpu fi? Newch chi? Pan rwy'n cofio beth naeth Iesu i mi. Dych chi'n gwybod y gan yma, dydach? Rwan ta mae yna symudiadau. Dych chi'n ddod i'n helpu fi eto? Da iawn. Rwan ta. Pan rwy'n cofio beth naeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Okay? Newch chi'n neud hynna fo fi. Pan rwy'n cofio beth naeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio beth naeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Reit ta. Na, ddim o gwbl. Ha. Dych chi'n gallu neud na? Dych chi'n gallu neud na? Ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Wan ta, byddwch yn ofalus, cam chi'n mynd yn ben ysgafn. Dwi wastad yn ben ysgafn erbyn diwedd y gan yma. Wan ta, mwy o symudiadau. Pan rwy'n cofio iddo farw ar galfari, dwi eisiau chi wneud siap y groes. Dych chi'n meddwl? Pan rwy'n cofio iddo farw ar galfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. Ysgwyd y bus, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo farw ar galfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. A wedyn da ni'n neud y cytsgan. Na, ddim o gwbl. Ha, does dim troi yn ôl i mi mwy. Nesa, dwi'n licio'r tamad yma. Pan rwy'n cofio iddo atgyfodi yn fyw. Oce, da ni'n dan breichau fyny fel la. Pan rwy'n cofio iddo atgyfodi yn fyw, does dim troi yn ôl i mi mwy. A pennill ola, pan rwy'n cofio iddo roi yr ysbryd glân. Dych chi'n cofio fel ddoth yr ysbryd glân ar Iesu Grist pan oedd o'n cael ei fedyddio? Dwi eisiau chi wneud, nath o ddod ar ffurf clomens, a dwi eisiau chi fynd fel hyn. Yr ysbryd glân yn syrthio. Oce, dych chi'n cofio hynna i gyd wan? Pan rwy'n cofio beth naeth Iesu mi, does dim troi nôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo farw ar galfari, da ni'n neud y groes. Does dim troi nôl i mi mwy. Pan dwi'n cofio iddo atgyfodi yn fyw. O'r bedd yn fyw. A'r ola, pan rwy'n cofio iddo roi yr ysbryd glân. A gewch chi yn y gynulleidfa ymuno efo ni hefyd. Oce? Chi'n barod? Pan rwy'n cofio beth naeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio beth naeth Iesu i mi, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo farw ar galfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo farw ar galfari, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo atgyfodi yn fyw, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo atgyfodi yn fyw, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo roi yr ysbryd glân, does dim troi yn ôl i mi mwy. Pan rwy'n cofio iddo roi yr ysbryd glân, does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy. Na, ddim o gwbl, ha. Does dim troi yn ôl i mi mwy.
Cadog, ti'n ben ysgan rhwng bach wyt? Dowch i ni gael gweddio. O Dduw Dad, da ni'n diolch am y boi nes di ddioddef ar y groes. Da ni'n diolch am dy aberth di ar y groes drostom ni. Da ni'n cofio am y boi yn yndan, ond o Dduw, dwi ti ddim isio ni fod yn drist. Mi wyt ti isio ni lawenhau, ti isio ni fod yn hapus am yr hyn wyt ti wedi roi i ni ar y groes. Ac o Dduw da, da ni'n dathlu heddiw, a da ni yn hapus wrth gofio hynny. O Dduw bydda efo'r plant heddiw wrth i ni gofio a dathlu Sul y Palmwydd efo'n gilydd. Ac ora yn calonna ni heddiw, Dduw Dad. A yn fwy na dim, da ni'n diolch am daberth di ar y groes. Yn enw Iesu Grist, amen. Diolch Bethan. Wel, mae gen i ffrind, wel na, dydym yn ffrind. Mae yna rywun wedi teithio mewn amser i ddod efo ni, i fod efo ni heddiw. A peidiwch â dychryn pan welwch chi o. Mae'n gallu edrych yn reit beryglus. Dwch i mewn, Quintos. Wow, Quintos. Gynna fo gleddyf, mae gynna fo gleddyf. Peidiwch â bod ofn chwaith. Mae'n bach. Lle da chi di yndach? Da chi yng Nghaersalem ar Waw, da chi'n gwybod sut i ddefnyddio ffôn yndach? Da chi'n gwybod be? Blant, da chi'n gweld y milwr ma'n debyg i rywun yn y capel ni? Ydy'n debyg i Tristan? Ynddi, ydy o'n bach yn debyg i Tristan? Os gwn ni, os ydy Tristan yn un o ddisgynyddion yr milwr yma? Bosib iawn, ynddi? Waw, da chi'n edrych yn eitha magnificent yn eich gwisg, mae'r rhai mi ddeud, da chi'n edrych yn andros o dda. A da chi wedi bod yn Gaernarfon o blaen, do? Do, dwi wedi bod yma blaen. O, be ddech chi'n neud yma? Yn Sigontiwm. Na, ci. Ie, yn Sigontiwm. Be ddech chi'n neud yn Sigontiwm? Gorau gweithio. Gweithio'n galad. O ie, oeddech chi'n adeiladu? O, dda ni'n neud walia. Waw. A oedden ni gael bath. O, waw. Oedden ni'n bita. O, ie. Oedden ni'n mynd yn ôl pobl drwg. O, na. O, yna lot o bobl ddrwg yn dre yma. Rhedeg hynny. Llwyth. O. Mae'n dal. Peth am di newid lle. Na de? O, wel, diolch i chi am ddod draw ato ni. O, mae'n oer yma. O ie, da chi di arfer yn yr Eidal yn dydach. Mae'n siŵr bod chi rhynnu pan ydych chi'n gweithio yn Sigontiwm lle dydach. O'n i mor oer. O'n i di gofyn am glogin small medium. Dwi wedi gael clogin large, ond dwi reit falch. Ie, da chi angen. Da chi'n mae'n oer. Smart iawn. Iawn. Wel, mae'r helmet na'n impresif iawn yn dydych. Mae'n un da, yndi. Wel, fe chi draw, da chi'n gweld Gaernarfon ma di newid? O, di newid llwyth. Do, be sydd yn wahanol, lle? Mae KFC di fynd. O! KFC. Mae newid llwyth. O, yndi. Wel. Wel, da ni eich gwahodd chi yma heddiw oherwydd gafoch chi job bwysig iawn yn do. Chi a ffrind i chi, be ydyn nhw'ch ffrind o'ch? Sa chdi dal y microfon am funud? Ie. Dwi eisiau... Tiol. Neu res, tiol. A chi, oce. Ie. Neb gyffwrdd y glogin? Ie. O, reit. Waw. Ewan, na. O. Da chi'n llym? Na. Da chi'n llym iawn. Oedd chi gyd gyffwrdd y clogin? Be ddeitha chi beidio? Sori. Dwi'n meddwl bod chi wedi cael bai ar gam blant. Sori. Ie, byddwch chi... Ie, gafoch chi job bwysig iawn, do chi a'ch ffrind. Job fi a'n ffrind i oedd sefyll o flaen
carrag fawr. Ia. A be oedd tu ôl i'r garag ma lle? O, ryw ddyn ar enw Iesu Grist oedd i gael ei roed yna. O! Oedd i gael ei roed, be ydych chi galw fatha twll yn y graig? Ogof. Oedd yna ogof, de yna garrag fawr drosto fo. Ie. Wedyn, job fi a met. Sefyll hwnna. O. Wel, dwi'n mynd dall. Dwi'n di clywed am neb yn gorau sefyll tu allan i fedd rhywun o blaen. Oedd Iesu wedi marw. Ond oedd o wedi marw. Oedd o di marw, de? Ia. A os dwi'n cofio'n iawn, di Sadwn... Nes i yna nos Wener, a ni'n gorau sefyll lan nos Wener. O, job. Nes i yna di Sadwn, ni'n gorau dal sefyll yna. Ie. A wedyn, o'n i yna di Sul, a di Sul nath y peth ddigwydd. Rhywbeth cyffroes. Nath na rhywun ddwad yna. Pan bod chi yna yn lle cyntaf? Pan bod Iesu di marw yn y lle cyntaf? Wel, newch chi'n coelio hyn iawn. Eista lawr i gael gwrando ar y stori yma. So, o'na ddyn ar enw Iesu Grist, iawn. A newch chi'n coelio hyn. Oedd o'n di wneud y byd y rong. Oedd o'n di wneud y byd y rong, de? A wedyn oedd y pobl ma, sef yr Iddewon, yn deud, mae wedi wneud rhywbeth y rong. Ond oedd o'n di wneud y byd y rong. Oedd o'n neud pethau da, felly? Oedd o'n neud pethau da iawn, be oedd o'n neud, de? Ie. Os y pobl yn sal, oedd o'n gallu gwella nhw. Ac os oedd pobl illa methu clywed neu methu gweld, oedd o'n gallu gwella nhw. So i fi, de, mae hwnna rhywun sydd yn neud rhywbeth da ta drwg? Da. Da. Ond nath o'n byd drwg. Ddim byd drwg o gwbl. Ia, ond oedd yr arweinwyr crefyddol i ddewig, oedd nhw'n deud bod o'n rebel, a bod o'n cablu, bod o'n deud pethau, nath o ddeud rhywbeth fel bod o'n fab Duw. Ia, oedd o'n deud bod o'n fab Duw, de. A wedyn oedd y pobl Duw ddim yn coelio fo. Ac oedd nhw'n deud bod o'n deud pethau ofnadwy. Felly, a dwi wedi dysgu gair newydd o'na, dwi eisiau chi help chi wan i ddeud gair newydd ma o'n iawn. So, be bynnag dwi'n ddeud, eisiau chi aladrodd o'n, oce? Ang. Ang. Hyf. Hyf. Iawn. Iawn. Der. Der. Anghyf. Anghyf. Iawn der. Iawn der. Anghyf iawn der. Anghyfiawnder. Dwi wedi dysgu gair newydd, anghyfiawnder. Anghyfiawnder. Hynny di, chafodd am i 3 ddim yn ffair o gwbl, na ddo? Na, da chi'n gwybod, pan mae rhywun yn cael bai ar gam. O fatha chi, gafwch chi fai ar gam, diolch yn deimlad neis, na cdi? Na, di o ddim, na cdi? Be, nath chi'n twtio ddeg iawn? A fan i droi bai ar gam i chi. Ar y dechrau, do. Gyn i fi ddeud. Ie, oce, diolch. Felly, anghyfiawnder ydy pan mae rhywun yn cael bai ar gam, a nath y dyn mae Iesu Grist gael bai ar gam, oedd o'n di wneud dim byd, ond eich o be nath o? Dim ffrau gafodd o, dim gael ei yrru i gongol nath o. Nath nhw ladd o. A nath nhw roed o'n y graig tu ôl i fi. Na. Ie. A be di enwch arweinydd chi o gynna fo i fus yn y brwas yma, doedd? Dechrau Peilat, ynde? Ie, o'n i'n meddwl bod i wraig o di deitha fo, paid a wneud dim byd i hwn. Mae o'n ddi-eog, di am di wneud dim byd o'i le. Mae gen i stori arall o'n iawn, gandwch rhwng, lle. So, bob Pasg, iawn, da ni Rhufeiniaid, da ni'n gollwn un carcharor yn rhydd. Os da ni'n licio cadw yr Iddewon yn hapus, iawn. So, be nath y bos, de, nath o ddeud, reit, da ni'n di ryddhau un carcharor. Pwy da chi eisiau ryddhau? So, o gynnwch chi Iesu Grist y dyn ma, dyn ni'n byd o rong, de? A drws nesau fo, o'na ddyn, o di lladd rhywun arall. So, o ddyn reit drwg. Beth enw ydwch? Barabas. Barabas, da iawn chi. Barabas, ia. So, oedd o di lladd rhywun, iawn. So, oedd o'n gallu bod yn dyn drwg. Oedd o'n benboeth, doedd. Oedd o'n rebel. Oedd o'n berig. Sa chi'n misio cyfarfod Barabas? Oedd o'n wych. Oce, oedd o'n berig. So, grandwch ar hyn, iawn. So, pan nath Peilas ddeud,
da chi eisiau rhyddhau rhywun, ddech chi'n bydodd pob, dim Iesu Grist y dyn da, nath nhw rhyddhau y dyn drwg i fynd i ganol pawb eto, ac oedd o di wneud pethau drwg. So fodd yr un o di wneud rhywbeth drwg, ond Iesu Grist, oedd o'n di wneud i byd drwg. A fo nath gael fynd ar y groes, a nath o farw, a wedyn nath nhw roed o yn yr ogof, a dyna sut dwi wedi dod i fyma, achos job fi o sefyll tu allan yr ogof fel la. Efo microfon. Efo Ond bod rhywun yn dod, ie. A ddoth na neb yna i ddwyn y corff? A oedd na neb dod yna. Achos oedd yr Iddewon, yr arweinwyr, oedden nhw ofn i rywun fynd ar corff a wedyn deud, oedd Iesu Grist wedi deud, bysa fo'n dod yn ôl yn fyw. Oedd. Ac wedyn oedden nhw ofn yn doddan, oedden nhw ofn i'r corff gael ei gymryd, a bysa dilynwyr Iesu Grist yn dweud, o mae Iesu Grist yn ôl yn fyw. Wel, os oes yna rhywun di mynd yna i drio dwyn y corff, de. Ie, fyswn ni'n mentra. Ie. Chi'n edrych yn ddyn ddigon perig, dydach? Ie. Ond mae yna ddiweddglo reit ddramatig i'ch stori chi, Oes. A hon di stori ola dwi'n dweud chi wan iawn. So, nathon ni ddeffro un bora. Deffro nathon ni un bora. A sylwi de, bod y graig wedi symud. Do. Iawn. Do, nathoch chi ddeffro. A nathoch chi'n clywed rhywbeth? Rumbles mawr. Hynna, nathoch deffro chi de? Y rumbles. Nathon ni clywed twrw a teimlo rhywbeth yn... Symud o le. So, nathon ni codi de, a sbio. A y graig di mynd. Na. A ni'n o no. A ni'n deitha met fi, da ni in deep trouble o fyma wan. Achos job Union eiria chi, ie? So, be nathon ni mynd i fewn, de? Nathon ni fewn. Ac o'na rhywbeth mor llachar tu fewn i ogof. Rwan, da chi'n gwybod beth i ogof? Fatha, os na ola tu fewn i ogof, dos na'm gola na. Felly nathon ni mynd i fewn, de? A nathon ni sgwel rhywbeth llachar. Rydych chi'n sbectol hael? O no, da ni wedi gwneud rhywbeth mawr o'i le wan. So, be nes i? Troi, 180, sprintio allan. A nes i adael y lle. A nathoch chi disertio y fyddin? O, nes i jyst rhedeg o'na. Wel, fysach chi wedi gallu cael eich dienyddio hefyd, bysach? O, fyswn. Bysach. Glywys i yn ganol y goleini yma bod na rhywun, bod na bethau yna. Nathoch chi weld rhyw bethau'n hedfan o gwmpas? Oedd na ddau ohonyn nhw dwi wedi clywed? Oedd. Oedd? Oedd. Dau fatha... Angelia? Ia. Yna ddau angel. Dych chi wedi gweld angelion o blaen? Na. Angel, o'n i'n gwybod be oedd angel. Ti'n gwybod be oedd o. Dych chi wedi gweld angel o blaen? Na. Yn gadw yr ogof tywyll, ia. Dych chi fod yn Glyn Llifon, mae yna lle tywyll. Dych chi wedi gweld lle rownd yn Glyn Llifon, lle ti'n mynd rownd. So oedd yn yna. So oedd y bod yn dywyd, wedyn ni fewn, de. Just y gola yma. A wedyn dau angel. Anygol. Wel, hanes rhyfeddol. A dwi'n mynbeio chi am redeg i ffwrdd. Dwi'n meddwl bod sy'n ni wedi dychryn hefyd efo gweld goleini a gweld rhyw bobl ddisglair yn yr... Ie. Ond hanes rhyfeddol ac oedd Iesu Grist di mynd. Ond am byd ond i ddillad ar ôl na gyda? Mond cadach oedd yna. Waw. Wel, sy'n ni wrth yn bod treulio drwy dydd efo chi, ond dwi'n meddwl nawn ni roi cyfle i chi fynd o gwmpas dre i chi gweld eich old haunts, ynde? Ie, na chi. Ond diolch o galon i chi am ddod draw heddiw. Ei, croeso. Mae di bod yn gret, Ei, dwi'n fynd o'n iawn. Na ni ddeud, wrth Tristan, ylwch, bod ni di'ch cyfarfod chi, a bod o'n debyg i chi. Reit, sa. Wow. Oce. Da chi licio wisgo? Yndda, de. Mae'n cool, yndde. Ta-ta! Ta-ra! Wel, diolch yn fawr iawn. Amser am yn gweddi ola ni bore yma rwan ta blant, da ni am weddio efo'n gilydd, unwaith eto. O Dduw, da ni'n diolch i chdi am yr atgyfodiad. Da ni'n diolch bod na ddiwedd hapus i'r stori yma. Da ni'n diolch bod Iesu yn fyw
yn calonna ni, mae o'n fyw yn y nefoedd, mae o'n fyw hefo ni, a mae o'n ffrind i ni am byth. A da ni'n diolch o Dduw Dad bod Duw efo ni bore yma, bod Iesu efo ni, bod yr ysbryd glân efo ni, a bod hyn yn rhoi gobaith i'n calonna ni. Mae o'n gwneud ni'n hapus. Mae'n gwneud ni'n hapus bod Iesu wedi atgyfodi ar y trydydd dydd. A bod o efo ni yn ffrind i ni am byth. O Dduw Dad, diolch bod ni'n cofio am hynny a da ni'n disgwyl ymlaen am y Pasg lle fyddwn ni'n cofio hynny ymhellach. Gna wirthia i ni bore yma o Dduw Dad. Gna wirthia yn calonna ni. Ac ora'n llygad ni, ac ora'n calonna ni i dy gariad di, i dy obaith di o Dduw Dad. Diolch am y plant bore yma. Yn enw Iesu Grist sy'n harglwydd. Amen. Diolch. Reit ta. Pwy sydd yn licio yr adag yma o'r flwyddyn? Dych chi licio yr adag yma o'r flwyddyn? Osgwni pam bod chi licio'r adag yma o'r flwyddyn? Oherwydd... Yn union, oherwydd bod Iesu wedi dod yn ôl yn fyw. A mae'n amser braf, dydy, y Gwanwyn, da ni'n gweld, diwedd i'r geia, a mae wedi bod yn llwm yn do. Yn llwm ac yn llwyd ac yn... A rwan, mae hi yn amser reit lliwgar o'r flwyddyn yn dydy. Dwi'n diolch i Dduw am greu lliwiau. Dych chi? Meddyliwch sa'r byd yma mewn du a gwyn. Sa'n boring bysa? Sa fo mor boring a bysa fo mor... Dwi'n gwybod, sa'n neud i ni deimlo'n bach yn ddiflas, dwi'n siŵr bysa, yn ddigon fflat. Ond ydych chi'n gwybod be, dwi'n diolch i Dduw am liwiau. Os gwyn ni beth i'ch hoff liw chi? Llwch chi oren, coch, glas, a Dafydd, beth ys ti? Coch gola, ti'n licio, ia. A beth amdana ti yn fus? Glas, ia. Brown, wel, ydych chi'n gwybod be, mae gen i lot o'r lliwiau yma yn y fan hyn rwan ta. Y lliw cyntaf, a dwi'n mynd i ddefnyddio'r lliwiau yma i'n helpu fi i'n hatgoffa ni am hanes y Pasg. Mae'n y lliw gwyrdd. Dwi'n meddwl fyddwch chi'n gwybod pan bod fi'n sôn am y lliw gwyrdd. Mae o'n neud efo heddiw Sul y bedi. Ia? Sul y Palmwydd, a da ni'n cofio, da ni wedi cofio yn ystod yn gwasanaeth yn dydan am Iesu Grist yn dod i fewn i Jerusalem ar gefn y mil bach a phawb yn gweiddi Hosanna i fab Dafydd. Pawb yn canmol ac yn addoli Iesu Grist. A mae hwnna, mae'r lliw gwyrdd yn atgoffa ni bod angen i ni ganmol Iesu Grist. Mae Iesu Grist eisiau ni orfoleddu a bod yn hapus yn y ffaith bod ni'n cael perthynas efo fo. Mae o wrth i fodd pan da ni yn ei ganmol o. Felly, cofiwch y lliw gwyrdd, pan da chi'n mynd o gwmpas gweld lliw gwyrdd, cofiwch am y palmwydd, a cofiwch ella gweddi bach, Iesu Grist, dwi'n dy ganmol di. Mab Duw ti yn rhyfeddol. A cofio'r pethau nath o'n de. Reit ta, wel, da ni'n cychwyn efo lliw sydd yn atgoffa ni am hapusrwydd a gorfoledd. Wan ta, oren. Yn drist iawn, mi ath pethau yn ddrwg, do. Ath pethau yn ddrwg yn sydyn iawn. Oedd Iesu Grist ddim di'r deml, ac oedd wedi lluchio byddrdda y bobl oedd yn newid arian. Oherwydd, oedden nhw'n anonest, oedd hwnna'n un rheswm. A'r rheswm arall oedd bod tŷ Dduw wedi cael ei droi yn rhywbeth fel mart. Dych chi'n gwybod beth i mart? Lle mae anifeiliad yn cael ei gwerthu, ynde? Rwan ta, dychmygwch ydi Gair Salem bore yma ar lle'n llawn defaid a gwartheg ac wyn a adar bach. Fysa'n swnllid yma? Fysa'n drewi yma? Wel, nath hynna wylltio Iesu Grist bod tŷ gweddi wedi cael ei droi yn le felly, ynde? A mae'r bobl ma'n cynllwynio ni erbyn o'r arweinwyr a mae Iesu Grist yn cael ei arestio. Mae'r milwyr yn dod, milwyr Rhufeinig, ac mae, pwy sy'n ei harwain nhw? Yr hen, Judas.
Judas, ffrind Iesu Grist, i fod yn bradychu Iesu Grist. A mae'r milwyr yn dod efo'i cleddyfa, a mae'r oren yma yn yn atgoffa fi am y cleddyfa, yn yn atgoffa fi am Iesu Grist yn cael ei arestio, yn atgoffa fi am Pedr yn gwadu Iesu Grist. Mae yn atgoffa fi. Wyddoch chi, mae cleddyfa weithiau pan maen nhw'n taro, mae yna wreichion yn dod ohonyn nhw. A fysa chi angen tân poeth i wneud cleddyf. Y nesa, pwy sy'n licio'r lliw yma? O, mae hwn yn un o'n hoff liwiau fi, wan ta. Piws neu borffor yn atgoffa ni. Wel, fel arfer, ydych chi'n gwybod pwy sy'n gwisgo piws? Brenhinoedd a breninnesau. A mae hwn yn atgoffa ni bod Iesu Grist yn brenin ddaeth i lawr o'r nefoedd. Ond ydych chi'n gwybod be nath yr Hifeiniaid ar ôl i chwipio fo, a'i giro fo, a phoeri arno fo? Nathon nhw roi coron ar ben Iesu Grist. Ydych chi'n gwybod allan o beth wedi cael ei wneud? Draen. Chi horrible. Na chi frwnt, ynde? Chafodd o'm coron air. Gafodd o goron o draen. Dych chi di pigo fo dreinan? Chi cael dreinan yn eich bus, mae'n brifo. Dychmygwch cael coron di wneud allan o draen ac yn cael ei gwthio eich pen chi. Ond mae'r piws ma'n atgoffa ni fod Iesu Grist yn frenin yr holl fyd ar bydysawd. A'r rhyw ddydd mi fydd Iesu Grist yn dod yn ôl fel brenin, nid fel babi bach, ond fel brenin i farnu pob un ohono ni. Lliw nesa, coch. Mae coch yn atgoffa ni. O ia, da iawn. O wa, ia, gwaed Iesu Grist. Da ni'n cofio aberth Iesu Grist ar y groes. Mi gafodd ei waed o i dywallt yn mwyn ni, a mi gafodd ei gorffo i ddarnio, i gorffo i dorri yn mwyn ni. Fel yn bod ni yn cael maddeiant wrth ydi gredu bod ydi marw'n yn lle ni, fel glwson ni yn y darn gyn Eseia. Oedd Iesu Grist ddim yn cario ei ddeiau ei hun, achos nath o rioed ddim byd o'i le, oedd o'n cario pechoda yr holl fyd. Wan ta, y lliw nesa ydy lliw brown. Ti'n licio brown? Ti'n caru brown, wyt? O, a chdi, o'n i'n gwisgo lot o brown ers dalwm, achos gyn i lycad brown, o'n i'n meddwl ddylwn i wisgo dilla brown. Di dilla brown ddim yn ffasiwn rhyw lawer wan ydy. Ond mae brown yn atgoffa ni bod ni yn gwneud pethau sydd yn anghywir. Da ni'n pechu, da ni'n deud pethau na ddyliau ni ddim. Da ni'n gwneud pethau na ddyliau ni ddim, a da ni'n meddwl pethau na ddyliau ni ddim. Ac oherwydd hynny, mi nath Iesu Grist gymryd y llanas da ni'n neud ar ei gorff ei hun a chael ei gosbi yn lle ni. Ond di'r stori ddim yn stopio fan'na na chdi. Di'r stori ddim yn stopio. Wan ta, nathoch chi ddeud bod chi licio, chi las neis. Neis dydy? Lyfli. O, mae o'n dy jumper di yn fus gyn ti'r glas yna. Ond mae glas yn neud i fi feddwl am yr awyr, ond mae'n neud fi feddwl am y môr hefyd. A mae'r môr, y dŵr yn de, a mae dŵr yn golchi ni'n lan. Felly pan da ni'n gweld y lliw glas, allwn ni fel, pan mae Iesu Grist yn maddau ni, mae eitha bod o'n golchi ni'n lan o bob un dim drwg da ni rioed wedi wneud. Ie, ti'n hoffi glas, ti'n gwisgo glas heddiw. Felly mae'r dŵr, y glas yn atgoffa ni o ddŵr sydd yn glanhau ni. A beth sgyn ni nesa? Melyn. Pwy sy'n licio melyn? Lliw hapus? Wan ta. Dyma liw dwi'n meddwl sydd yn atgoffa ni o'r atgyfodiad bod Iesu Grist wedi dod yn ôl yn fyw ac oedd yna ddisgleirdeb. Dych chi'n cofio yr milwr yn deud bod yna ddisgleirdeb mawr yn y bedd? Ond mae melyn yn neud i fi feddwl am yr haul a pethau llachar a bod Iesu Grist wedi dod yn ôl yn fyw a di concro marwolaeth am ei fod o yn dduw ac am ei fod o'n berffaith ac yn ddibechod. Ac yn ola, pink. Pwy sy'n licio pink yma? O ie, mae o'n neis ydy pink. Wel, dwi'n meddwl, pan dwi'n meddwl am y lliw pink, dwi'n meddwl am y disgyblion a dwi'n meddwl am Mair Magdalen.
Mair hi oedd y gyntaf i weld Iesu Grist ar ôl iddo fo ddod yn ôl yn fyw. Wan, dwi'n meddwl ar ôl i Iesu Grist gael ei arestio ac ar ôl iddo fo gael ei ladd ar y groes, dwi'n meddwl oedd wyneba y disgyblion a ffrindiau Iesu Grist i troi yn welw. Dych chi'n gwybod beth i gwelw? Pêl. Achos oedden nhw ofn ac oedden nhw wedi dychryn ac oedden nhw'n drist. Ond pan glywson nhw fod Iesu Grist i dod yn ôl yn fyw, oedden nhw'n hapus a mi ddoth na liw pinc i'w bocha nhw. Ie? Oedden nhw wrth i bodd ac oedd yr wawr binc ma di dod yn ôl i'w wyneba nhw efo'r llawenydd o bod Iesu Grist yn ôl yn fyw. A dyna ni, lliwiau. Gobeithio byddwch chi'n cofio y peth yma, pan byddwch chi'n gweld y lliwiau yma, byddwch chi'n meddwl dros y Pasg yma rwan am Iesu Grist a'i waith o ar y groes drosta ni. Reit ta, a dyna ni. Da ni'n mynd i derfynu drwy ganu can o'r fath geidwad rhyfeddol yw'r Iesu. Ywch chi sefyll, os gwelwch yn dda, i'r emyn ola. O, mae'r allweddell i diffodd. Sgyn i'n sain yn ei. Dwi ddim wedi gysgu. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fydd gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen. A cofiwch y banad ar y diwedd.